Selamat datang di channel Sobat Ponsel. Oke, di video kali ini saya akan mereview hot air gun untuk mencoba mengangkat IC dengan temperatur ya tidak disarankan untuk perbaikan HP karena ini tidak bisa disetel suhu dan panasnya. Oke, kita coba untuk mengangkat IC, apakah bisa terangkat. Kita blower pelan-pelan, kita angkat pelan-pelan. Oke, akhirnya IC terangkat juga. Sebenarnya blower hot air gun ini tidak disarankan untuk teknisi karena ini hanya sekedar video uji coba saja. Oke, baik, kita coba mengangkat IC MMC. Kita blower pelan. Oke, kita coba angkat pelan-pelan. Ya, IC terangkat. Nah, demikian video kali ini saya buat, semoga bisa menginspirasi rekan-rekan sekalian. Oke, salam seluruh teknisi. Terima kasih.